Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 25 tarík November 2025, aijjar hóboror surhí. Bormar militarir hámla cóbru Ekkaboi cóoror Rohingya Mog koumor perecan. Myanmar NUG Rohingyar boitók, decór cántir azazi. Thailand, Malaysia, Vietnamor faní banor hámla, decór biliyon luksan. Bormar militari bútor elan, decóttaré bút dibor. Bangladecór BNP furan Prime Ministeror duar aros. Cítkalla mousum, Rohingyar dalalor cíkaror zulumottu basibor. Bormar decótta ókkolor perecan, Amerikanot tákibor visa det. Aijjar hóboror húlasa. Myanmar Arakan State Cóbru de Sittwe elakar modde military councilor torfóttun háwai de héndilla faní jahaz navy torfóttun Cóbru elakar modde drone de missile loi hámla goijjé de íbar modde becá-beci héndilla dórmor gór, iskul de héndilla kiyang ókkol becá-beci zoli furi sái ói giyé de híyanor fúañtiyóna. Héndilla Cóbrur bútore 40,000 uore foijjonto manúic ókkolottún larái hálot loina mojbure oinno mikká zaiyéna nizor janoré basaibólla táka foijjé de híyanor fúañtiyóna. Cóbru de Sittwe modde asé de Rohingya ókkolor hálot becá-beci hóraf ói aiyé de híyanor fúañtiyóna. Ehónor thaimor modde héndilla Rakhain de oinno koum ókkol oinno mikká zaiyóna sáhara loi farileyó Rohingya ókkololla becá-beci muckilor hálotor modde mukabela gorá foredde híyan perecanir sáñte Arkan Times or modde héndilla Sittwer bútottún ekzone report goijjé de híyanor fúañtiyóna. Ehón Arakan State or hálot din bodin hóraf ói aiyér, ar sáre torfóttun military ye becá-beci drone de héndilla missile de háwai de faní jahaz e hámla gorédde íbat hondagát hoçé forer híyan aijjó sáf gorí zani nofaredde híyanot manúic becá-beci dhoor de perecani hálotor modde asé buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Amerikanar hókumotor President Donald Trump de Chainar President Jinping loiyóna guzori giyé de háftar modde Dhoun Koriyar modde boitókot mocora goijjé de híbar fúañtiyóna ehónor thaimor modde aziya dinor modde President Donald Trump loiyóna héndilla telefonor uore Chainar President Jinping loi hotá hoiyé de íbar modde aiyédde noiya bosór Aprilor modde Chainar rajdháni Beijingor modde sófor goríbor asé buliyó President Donald Trumpor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtiyóna. Héndilla Amerikanar de Chainar bútore perecani de héndilla tariff zibá tax asé héndilla mabela híyanor uore hól goríbolla de China de Amerikar loi bumikká taallukot barái ham hóros goríbolla buli President Donald Trumpor torfóttun foila first time Chainar modde sófor goríbor asé de híyanor fúañtiyóna. Ukraine de China de héndilla Russiar bútore larái ókkol soledde héndilla mabela ínoré hól goríbolla de ehónor thaimor modde Japanor hókumotor Prime Ministeror torfóttun Taiwanor uore Chinaye hámla gorédde héndilla hálotor uore bumikká mocora hom gorá zaileyó yiánor uoreyó perecani zahár goijjé de híyanor fúañtiyóna. Ukraine de Russiar mabelaré hon torika loi zoldi hól gorí faribó, Amerika de China loi mili kucíc gorí zaibó buliyó Donald Trump e elan goijjé. Yián óiye de US ar China report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun héndilla dupli zali bút gorí zadde mabela yiánor uore Amerikanot asé de Rohingya daidor ókkol miliyóna Bormar military hélaf bútor abas tulédde híyanor fúañtiyóna. NUG r hókumot toila boitókor sáñte mocora gorí héndilla Rohingya hóde íba uggúa ethnic minority lamba thaim foijjonto Bormar bútore mili táki aitó military ye héndilla power kop gorí Rohingyar uore de 2017 modde Rohingyare genocide goijjé de héndilla military hótom gorí zaibolla de mumikká NUG de Rohingya loi miliyóna héndilla siyasir uore de héndilla zibá revolutionary asé toleng gorí de híbar modde cámil óiyona mumikká Rohingyar uddú miliyóna federal democracy boni aibolla de Rohingya yó Borma decór eki right faibolla buli NUG torfóttun Rohingya loi miliyóna mumikká ham hóros gorí zaibolla de Rohingya ókkole héndilla Toleng Revolution gorí faribólla buli yíanor uore yó kucíc gorí zaibou buli yó NUG r hókumotor hotá hoiyá zimmadar torfóttun elan goijjé. Rohingyalla buli NUG ye mumikká kucíc gorí héndilla decór right citizenship edde Rohingya hoóde ibá uggúa lamba thaim foijjonto Bormar decóttiya ar military ye zulum gorónor zoriya dorbodor ói giyói. E Rohingya ókkolore yó mumikká Bormar siyasir bútore aniyóre cántir torof mamolare hól goríbolla buli NUG ye kucíc gorí modot gorí zaibou, ar Rohingya ókkole yó mamola yíanor uore kucíc gorí zaibou buli yó hoiyé. Yían óiye de US report. Mousumor abaháwa din bodin hóraf ói aiyé de híyanor fúañtera héndilla kudurotir mosibot edde faní banadde héndilla becá becí doriyar modé faní ókkol bec ónor zoriya zór edde boiyar hámla gorí Thailand edde héndilla Malaysia edde Vietnam or modé becá becí luksán óiye de híyanor fúañtera Vietnam or modé cót háñse foijjonto manúcor moot óina héndilla lak foijjonto manúic begór ói giyói, héndilla US dollar héndilla 400 500 miliyonor uore foijjonto luksán óiye de híyanor fúañtera Thailand edde héndilla Malaysiar torfóttu yó becá becí luksán óiye, gór duar, garí gura, héndilla rasta gára, becá becí héndilla electricity line ókkol becá becí hótom ói giyói, héndilla Vietnam or modé zór ónor zoriya becá becí town edde cóor ókkol dhufi giyói, zibár zoriya héndilla US dollar héndilla trillion edde héndilla miliyonor uore foijjonto luksánor mukabela gorá foredde híyanor fúañtera. Ehónor thaimor modé héndilla Thailand, Malaysia, Vietnam or modé luksán óiye de íbar modé becá becí manúic ókkolor dán sóol, faní ókkol héndilla, guda ókkol héndilla, becá becí kimoti sis ókkol luksán óiye de íbar modé bout dure foijjonto mukabela gorá héndilla luksán óiye buli yó hoiyé. Yían óiye de Malaysia, Thailand report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun 2025 December edde noiya bosóror modé héndilla tin torikale bút di zaibolla kanun baindí de íba mumikká decóitta ókkole bút dilé yó no dilé yó híyanor modé honó perecani zahér no goríle yó héndilla 2008 or kanun motafek mumikká Bormar bútore decór razar bút gorína zará búte ziti fare hítarare power ore asánor torika loi gosí di zaibou buli yó Military Council e elan goríle yó héndilla Bormar bútore hátiyar dóijjere dhai NUG r PDF edde oinno dhai edde duniyar insaniyotor hókkor dhai edde héndilla kessú ASEAN dec ókkole yó Bormar military ye bút goredde íba kanunir torof nor ar híbare kanuni mana no zaibou buli hoi elan goríle yó military ye gar bol gorí héndilla decór bútore bút gorí aiyé de íbar modé Bormar decór bútore mumikká aró becá becí luksán ói zaibou buli yó héndilla insaniyotor hókkor dhai ókkole Bormar military húciyari dilé yó military ye nize bade bol gorí bút goredde yían ekkán bekanuni bút ói aiyér buli yó hoilé yó military fúnedde nái. Ehónor thaimor modé military ye power coup gorí héndilla háttan corot loina mumikká kanun fas goijjé de íbar modé NLD hóde dhai íbare Bormar bútore hámicalla hótom gorí félar. Héndilla aró kessú dhai ókkolore Bormar military r pabondir modé bút di no faribólla de ar hítara honó siyasot góli no faribólla buli mana gorá diya giyé, aró kessú kanun ókkol baindí diya modé Bormar decóttolla bicí luksán óiye buli yó hoiyé. Yían óiye de military report. Bangladesh BNP, Bangladesh Nationalist Party r zimmadar furan Prime Minister Begum Khaleda Ziar biyaramor hálot bicí aziya dinor modé hóraf óiye buli yó BNP r Standing Committee r Professor Doctor Zahid Hossain or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtera héndilla BNP r furan Prime Minister Begum Khaleda Ziar gar aramiyotor becá becí hóraf ói aiccé de híyanor fúañtera héndilla fura Bangladecór maincólla buli dorhás gorér íbar uore ziín niki biyaramot de perecani hálot ókkol soler híba gom óibolla de ar híballa dua gorí zaibolla buli BNP r héndilla Doctor Aziz Zahid or torfóttun elan goijjé. Ar ehónor thaimor modé BNP r furan Prime Minister Begum Khaleda Ziar héndilla holiza de fecor modé fuk óiye ar fuk ói de asé hín de beggín luksán gorí félai de híyanor fúañtera. Ar híbattú mumikká hotókkol foijjonto hospitalor modé táka foré ar híbar hálot mumikká hondilla óiyan Allah bade kiyé no zane ar híballa beggíne dua goríbolla aros goijjé. Ehón híba hospitalor modé bicí biyaram loi mukabela gorí sogór yó héndilla bicí luksán gorér buli yó hoiyé. Yían óiye de BNP Bangladesh report. Myanmar Arakan State edde híndilla Bangladesh Cox's Bazar kemp ot edde híndilla atarafor decór modé Rohingya ókkol zulumor hálotor modé, ferecani hálotor modé fori asé de híndilla Rohingya ókkol mumikká beca beci human traffic dalal ókkole faida hásil de cíkar goríbolla toiyari lodde. Héntu basi tákibolla buli híndilla Rohingyar murubbi daidor ókkole Arakan Times or modé report goijjé. Aiyédde mousum íba cítkalla mousum de híyanor fúañti na. Cítkalar hálotor modé doriya thánda táke de thaimor modé héndilla kessú dalal ókkole Rohingya ókkolore óiyaniya lalóc diyóne cíkar gorí héndilla borderline e Malaysia, Indonesia, Thailand foóñsaibo buli hoi lalóc diyóne héndilla doriyar eddá foóñsot loiyóne murar modé loizaine beca beci berrahám óite zulum gorí héndilla maiyafuaindór izzot loiyó beca beci kéla de yíanor fúañti na. Héndilla dalal ókkolottún húciyar tákibolla buli Rohingya ókkole dorhás gorér. Thánda mousumor modé asanor torika loi Malaysia foóñsai di faribó buli hoi beca beci thiañ ókkol usul gorí Rohingyare héndilla doriya hedde héndilla Mog Bormar zulumor hátor modé cíkar diyóne foóñsai didde iínottú basi tákibolla buli aros goijjé. Yián óiye de Camp Bangladesh report. Myanmar Military Council or torfóttun power coup gorí military hélaf abas tulédde héndilla manúic ókkol decór modé táki no farer, héndilla kessú manúic ziyólottún neeliyóna Amerikanor modé zaiyóna sáhara loiyé de héndilla manúic ókkolore mumikká Amerikanor torfóttun visar date barai no dedde óile ar ítarare bon gorína wafes Bormat dibo de héndilla ferecani hálotor modé mukabela gorá foredde héndilla Bormat decóitta Amerikanor modé 4000 hañsé foijjonto asé de híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modé President Donald Trump or torfóttun héndilla zibá TPS, Temporary Protect Status buli hoiyóne héndilla toitta tákibolla visa de héndilla ezazot de de thaim íba fúrai zargói de híyanor fúañti na mumikká Bormat decóitta ókkolor hálot Amerikanor modé hondilla óibo yíanor uore ferecani zahér gorédde híyanor fúañti na héndilla military hélaf abas tuliyóna Amerikanor modé ai zaga loi sáhara loi democracy r torof abas tulí de ítarare mumikká Amerikanor hókumote visa barai no dedde óile dóriyóna héndilla ziyólodde Amerikanottún bala Bormar modé foóñsai dedde óile decóitta maincólla héndilla beca beci military ye action loibo de yíanor uore doror hálotor modé asé de híyanor fúañti na President Donald Trump or torfóttun mabala yíanor uore de insaniyotor hókor daittor hóttun Bormat decóitta ókkolore toitta zaga diyóna TPS or uore héndilla mumikká toitta sáhara dibolla buli aros goilleyó President Donald Trump e yíanor uore aijjó honókkan no bafé de híyanolla sintat asé buliyó hoiyé. Héndilla US President Donald Trump or hókumot de zibá NUG r hókumotor daiyót loi Burma Act buli hoi nam diyé de Bormat decóitta ókkolore modot goríbolla buli hoiyé de hotár uoreyó NUG ye kucíc gorí mabala yíanore hól goríbolla toiyari loileyó President Donald Trump or torfóttun aijjó honókkan juab sual no fadde yíanot Bormat decóitta sintat asé buliyó hoiyé. Yián óiye de US report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor soóya, foóñsoya, like, comment, share goróya, hóborolla intezar goróya, Arakan Time ore subscribe goróya, onora beggúnore Arakan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.